Dyma weird. A dad yn dweud bod cabbages yn byw ma. Reit, grandwch rwan. Cofiwch, yn dawel a chwrtais. Peidiwch y siarad rhy hir, dyn nhw ddim isio gwrando anna chi yn mwydro. Ac os dill gadw nhw wedi cau, just rhowch y bocsys i lawr wrth i hymyl nhw, a gadael nhw gysgu. Ac os dill gadw'n dechrau rowlio, wel, camwch yn ôl. Pnawn da, Mrs Roberts. Ar ran yr ysgol gynradd ar ddeg. Dyma anreg i ddangos gwerthfawr o bach i Wyn. Gobeithio ar ran yr ysgol gynradd ar ddeg. Dyma anreg i ddangos pnawn da ysteg. Gobeithio ar ran yr ysgol gynradd ar ddeg. Dyma anreg i ddangos gwerthfawr ar ran yr ysgol gynradd. Gobeithio dyma anreg da ysteg. Ar ran yr ysgol gynradd dyma anreg i ddangos gwerthfawr o bach i Wyn. Gobeithio dyma anreg i ddangos gwerthfawr o bach i Wyn. Gobeithio Pnawn da, Mrs Edwards. Ar ran yr ysgol ar dre. Pnawn da, Mrs Edwards. Ar rhan yr ysgol ar dre, dyma anreg bach i ddangos gwerthfawrogiad i chi. Gobeithio fyddwch chi'n mwynhau nhw. O, sori. Diwso nesa. Dach chi eisiau fi dod nôl? Fori? Iawn. Cabbages. Na chi. Diolch. Well fi fynd. Be di denw di? Hugh Davies Williams? Dene enw Cymraeg da. Wel, ddim fi ar ei dewis o. Dipyn o gomedian, ia. Gys di amser da yn yr ysgol? Da. O, be sy'n bod? Mae'n boring. O, Mae bob dim yn boring. Dydy fan hyn ddim yn boring. ar gofawr na chdi. Mae ffrind fi'n dweud na bunch o cabbages sy'n byw yma. Cabbages? A dene wyt ti feddwl hefyd? Na. Be da chi'n neud yma bob dydd? O, chwarae. Chwarae. Chwarae? Ia. Dwi'n gweld am o'n llygad bach fi rhywbeth sy'n dechrau hefo pi. Panad? Na. Pren? Be ta? Pêl. Be? Caed lygad.
sut? Eto. Efallai dros y pen wythnos, os doi di a paced neu ddau o jujus i mi. Iawn. Ta-ra, Mrs Edwards. Ra. Chi'n iawn, Mrs Edwards? Champion a chithau Mr Williams. Golew. O, beth sy'n bod? Mae braw bach fi di torri'r PSP a fi sy'n cael y bai. O, diar. O, fi sy'n cael y bai yn pob peth yn y tŷ. O, anghofio am hwnna rwan. Wyt ti'n barod? Ynddo. Dwi'n gweld hefo'n llygad bach i rhywbeth sy'n dechrau hefo G. Waw. Pryd arach chi ddysgu sut i chwarae gitar fel na? O, fedrem chwarae gitar, fedrem chwarae nodyn, sti. Ond... Da chi'n gallu gwneud unrhyw beth da chi isio? O, do. A dwi'n neud pethau gwahanol bob dydd. Un, dau, tri. Ffordd ni. Wow! Wow! Hai! Waw! Chi'n well na Xbox. Gai dewis rhywbeth rwan. Please, na i cael baced o juice i chi. O iawn, dau baced. O, please. Wel iawn ta, wsos nesa amdani. Ond, a nesio ti feddwl yn galed o hyn tan hynny. Be sa ti isio neud? Brilliant. O, ta-ra, Mrs Edwards. Ta-ra, Mr Williams. Haia, dwi wedi bod yn meddwl. Lle mae Mrs Edwards? Ddaru chi farw neithiwr? Cofiwch, Mr Williams, dwi'n gweld efo'n llygad bach i rhywbeth sy'n dechrau hefo D.